Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Aleluya. Ya resplandece el lucero. A Dios pidamos rendidos que en el discurso del día nos guarde de los malignos. Refrene y temple la lengua, no se oiga voz de litigios. Ponga guarda en nuestros ojos, no entre por ellos el vicio. El corazón, sin rencilla, sea puro en lo más íntimo, bebida y comida parcas bajen a la carne el brío. Para que, acabado el día, turnando la noche en giro, por la abstinencia del mundo cantemos la gloria a Él mismo. Sea a Dios Padre la gloria, y a su unigénito Hijo, con el Espíritu Santo, ahora y por todos los siglos. Amén. Aleluya, aleluya, aleluya. Dios mío, ¿por qué me has abandonado? A pesar de mis gritos, mi oración no te alcanza. Dios mío, de día te grito, y no respondes, de noche, y no me haces caso, aunque tú habitas en el santuario, esperanza de Israel. En ti confiaban nuestros padres, confiaban y los ponías a salvo, a ti gritaban y quedaban libres, en ti confiaban y no los defraudaste. Pero yo soy un gusano, no un hombre, vergüenza de la gente, desprecio del pueblo. Al verme, se burlan de mí, hacen visajes, menean la cabeza. Acudió al Señor, que lo ponga a salvo, que lo libre si tanto lo quiere. Tú eres quien me sacó del vientre, me tenías confiado en los pechos de mi madre. Desde el seno pasé a tus manos, desde el vientre materno tú eres mi Dios. No te quedes lejos, que el peligro está cerca y nadie me socorre. Gloria al Padre, al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Me acorrala un tropel de novillos, me cercan toros de Basán, abren contra mí las fauces leones que descuartizan y rugen. Estoy como agua derramada, tengo los huesos descoyuntados, mi corazón, como cera, se derrite en mis entrañas. Mi garganta está seca como una teja, la lengua se me pega al paladar, me aprietas contra el polvo de la muerte. Me acorrala una jauría de mastines, me cerca una banda de malhechores, me taladran las manos y los pies, puedo contar mis huesos. Ellos me miran triunfantes, se reparten mi ropa, echan a suerte mi túnica. Pero tú, Señor, no te quedes lejos, fuerza mía, ven corriendo a ayudarme. Líbrame a mí de la espada, y a mi única vida de la garra del mastín, sálvame de las fauces del león, a este pobre, de los cuernos del búfalo. Contaré tu fama a mis hermanos, en medio de la asamblea te alabaré. Gloria al Padre, al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Fieles del Señor, alabadlo, linaje de Jacob, glorificadlo, temedlo, linaje de Israel. Porque no ha sentido desprecio ni repugnancia hacia el pobre desgraciado, no le ha escondido su rostro, cuando pidió auxilio, lo escuchó. Él es mi alabanza en la gran asamblea, cumpliré mis votos delante de sus fieles. Los desvalidos comerán hasta saciarse, alabarán al Señor los que lo buscan, viva su corazón por siempre. Lo recordarán y volverán al Señor hasta de los confines del orbe, en su presencia se postrarán las familias de los pueblos. Porque del Señor es el reino, Él gobierna a los pueblos. Ante Él se postrarán las cenizas de la tumba, ante Él se inclinarán los que bajan al polvo. Me hará vivir para Él, mi descendencia le servirá, hablarán del Señor a la generación futura, contarán su justicia al pueblo que ha de nacer, todo lo que hizo el Señor. Gloria al Padre, al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Aleluya, aleluya, aleluya. Al Rey de los siglos, inmortal e invisible, al único Dios, honor y gloria por los siglos de los siglos. Amén. Demos gracias a Dios. Cristo, Hijo de Dios vivo, ten piedad de nosotros. Aleluya, aleluya. Cristo, Hijo de Dios vivo, ten piedad de nosotros. Aleluya, aleluya. Tú que has resucitado de entre los muertos. Aleluya, aleluya. Gloria al Padre, al Hijo, y al Espíritu Santo. Cristo, Hijo de Dios vivo, ten piedad de nosotros. Aleluya, aleluya. Levántate, Cristo, y ayúdanos. Aleluya. Y líbranos por tu nombre. Aleluya. Señor, escucha nuestra oración. Y llegue a ti nuestro clamor.
Oremos. Señor, Dios omnipotente, que nos has concedido llegar al principio de este día, sálvanos hoy con tu virtud, para que en este día no caigamos en ningún pecado, sino que nuestras palabras, pensamientos y obras se dirijan siempre al cumplimiento de vuestra santa ley. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo, Dios, por todos los siglos de los siglos. Amén. Señor, escucha nuestra oración, y llegue a ti nuestro clamor. Bendigamos al Señor. Demos gracias a Dios. 9 de Mayo. San Gregorio Nacianceno, Obispo, Confisor y Doctor. En Nacianzo de Cappadocia, el transito de San Gregorio, Obispo, Confisor y Doctor de la Iglesia, llamado el teólogo por su excelente doctrina de las cosas divinas. El cual, ejerciendo el episcopado en la ciudad de Constantinopla, restableció en ella la fe católica que estaba decaída, y reprimió las herejías que se levantaban. San Gregorio Nacianceno, yendo a Atenas a estudiar filosofía, fue sorprendido en el mar por una tempestad tan violenta que permitió a Dios abandonar el mundo se escapaba del naufragio. Su voto fue escuchado y Gregorio, en compañía de San Basilio, compañero suyo de estudios en Atenas, retiró a la soledad. Dormía en el desnudo suelo, lavaba silicio, mortificaba su cuerpo con continuos ayunos y vigilias. Fue arrancado de su retiro, nombrándoselo patriarca de Constantinopla. Murió alrededor del año 390, a edad muy avanzada. En Roma, San Hermes, de quien hace mención el apóstol San Pablo en la epístola a los Romanos. Este santo, sacrificándose dignamente a sí mismo y hecho hostia aceptable a Dios, esclarecido en virtudes, subió al reino celestial. En Cagli, en la Via Flaminia, el martirio de San Geroncio, obispo de Servia. En Persia, 310 santos martires. En Egipto, San Pacomio, abad, que erigió en aquella region muchos monasterios y escribió para los monjes una regla dictada por un ángel. En Vendôme de Francia, el transito de San Beato, confisor. En Bologna, San Nicolas Albergato, monje cartujo, obispo de aquella ciudad y cardenal de la Santa Iglesia Romana, esclarecido en santidad y por sus legaciones apostólicas, cuyo cuerpo está sepultado en el templo de los cartujos de Florencia. En Constantinopla, la traslación de los santos Andrés, apóstol, y Lucas, evangelista, desde Acaya, y de Timoteo, uno de los discípulos del apóstol San Pablo, desde Efeso. El cuerpo de San Andrés fue, después de largo tiempo, lavado a Amalfi, donde se venera con devoto concurso de los fieles. De su sepulcro mana continuamente licor que sana a los enfermos. En Roma asimismo, la traslación de San Jerónimo, presbítero, confisor y doctor de la Iglesia, desde Belén de Judá a la Basílica de Santa María ad Principe. También en Bari de la Pulla, la traslación de San Nicolás, obispo y confisor, desde Myra, ciudad de Licia. Y en otras partes, otros muchos santos martires y confisors, y santas virgenes. Demos gracias a Dios. Preciosa es a los ojos del Señor la muerte de sus fieles. Santa María y todos los santos interceden por nosotros al Señor, para que merezcamos ser ayudados y salvados por aquel que vive y reina por los siglos de los siglos. Amén. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Padre nuestro, que estás en los cielos, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hagas tu voluntad así en la tierra como en el cielo. El pan nuestro de cada día danos hoy. Perdonanos nuestras deudas, así como nosotros perdonamos a nuestros deudores. No nos dejes caer en tentación, mas libranos del mal. Mira a tus siervos, Señor,
mira a tus obras y guía a tus hijos. Vaya a nosotros la gloria del Señor, nuestro Dios. Y haga prosperas las obras de nuestras manos y dirige este mismo trabajo nuestro. Gloria al Padre, al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Ormos. Dignate, Señor Dios, Rey del cielo y de la tierra, diriger y santificar, regir y gobernar hoy nuestros corazones, nuestros cuerpos, sentidos, palabras y actos en la observancia de tu ley, y en las obras de tus mandamientos, para que aquí y eternamente merezcamos con tu auxilio ser salvos y libres, Salvador del mundo. Amén. Dignate, Señor, dar tu bendición. El Señor Todopoderoso ordene con su paz nuestros días y tareas. Amén. Si habeas resucitado con Cristo, buscad las cosas de lo alto, donde Cristo está sentado a la diestra de Dios. Saboread las cosas del cielo, no las de la tierra. Tú, Señor, ten piedad de nosotros. Demos gracias a Dios. Nuestro auxilio es el nombre del Señor. Que hizo el cielo y la tierra. Bendecid, oh Dios. El Señor nos bendiga, nos defienda de todo mal y nos leve la vida eterna. Y las almas de los fieles, por la misericordia de Dios, descansen en paz. Amén.